Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, non turbetur cor vestrum. Creditis in Deum et in me credintem. In domo patris mei mansiones multe sunt, sicum minus dixissem vobis, quia vado parare vobis locum. Et si abiero et preparavero vobis locum, iterum veniu et accipiam vos ad meim sum. Ut ubi sum meco et vos sitis. Et quo ego vado scitis viam. Dincit ei Thomas, Domine, nescimus quo vadis, quomodo possumus viam scire. Dincit ei Iesus, Ego sum via et veritas et vita. Nemo venit ad Patrem, nisi per me. Verbum Domini, laus tibi Christe.